Hello, ka nam mipite jouse, nilhah pha kahin bol ing ahi. Tunia hi na kihoulim khom diu chu ahile, themchan in Kuki hen lang, Meitei hijongle, Naga ho hijongle, abona hi thalchoi ho hi mat tup ding tia hi ama in asei ahi na. Chia planning hi hung lolhing diham, lolhing lou diham kihepoi. Ama hin Manipur sung boina hi gangchel a hi suhthip ding hi angaito ahin. Hijeh chun ama hin nasatah in panlan, chijeh a hi Kukite lah in jong achen, chuban le kacha Naga ho lah in jong achen, chuban le Meitei ho lah a thu asei hi asei jing in na. Ama hin so kum thum jen Meitei te toh ihung kidou tauvin, chuban le U Kengne ho toh. U Kengne ho toh hi tukum bou hin, tukum lha ni lha thum khel jong hi nailou ding hin na. Chi boina hi gangchel a suhthip ding ati hin. Ale, chi asuhthip ding hi eimite hi inop u nam, ei Kuki chate hi inop u nam, ti hi question lentah um in na. Ale, ama hin ahin suhthip ngei ngei uvele, ithil dei u, ithil dei u, SA hen lang UT, ina tup ho chu imu na diuvem hung suhthip ta hen lang. Ale eiho hin, inop ahilou le, eiho hin, peace kadei mong mong tauve, chamna mong mong kadei tauve, kagenthei val tauve, iti uvam na. Chuchu eiho khut a um ahin. Kei lunggel a vang chun, amahon ijat in panla hen lang gal hi suhthip goi jongle, idei u, ingai u, imu tokah seuva Kuki chate thip thei hipouve kati nom in ahi na. Ajeh chu ipi ding ahi Hibanga athi amang kium ta a, hibanga hi nampi a dinga ahinkho phal tampi, gollhang chapang tampi kium hitan. Hichan geiya hi eihon chamna kadei uve, ahilou le henge keihon kathal u bon in koilha tauving katin, chamna kadei tauve tileu hen ahi mong na dem na. Adih inte nati mong mong mam, hitia ama hin thal ho in man ta lang chamna kadei tauve ti, iti ngam na diuvem na. Kei vang chu kati ngam lou ding, ti ten sei lang. Hibanga hi min melse tah a ithal ichanu teu, min hibanga hi eina matpi uva, ahilou le eina suhsetpi uva, ilol u atan u toh, tabang sea sua eihon tua imacha lou thena hi ikoi uva, chamna thu isei jing pau hi, chi hoilai kive a, hoilai hi nagel uva, hitabanga thu chamna thu isei ngam diu ham na, hilou ham. Chi sangtah chu kathil dei u, katum u neipeh tokah seuva Kukite hi umthim thei kahipouve. Chi neisempeh tokah seuva keiho kichol pouving katiuvin, peace jong kadei pouve tia hi pang ngam khatcha ium nailou chu eiho hi dam a um thei dan na, ikithutuh lou dan chu. Langkhat a eilhem lha ding aum un, langkhat a jou le nal a eipei ding um kit nalai uvin. Hiche ho toh iga gel tha a le vang chu, eiho hi iti ham, kijou lhep ma hi, hitabanga hi hinkho iman u hitan. Igel a le lungnat umtah, punat umtah ahin. Tabanga hi um di thotho uva le, abul atom a chun ipi da kabol khel tauve kiti hen lang ngaidam kithum jeng le chu tua hi builai pa dan dan a ilaidoh got kon cha hi gal ingah diu pa hi nadei mong mong hem. Kei vang kadei lou hi. Kei vang chi sanga chu dou thei thei dou ding. Central Force hong dou thei hijongle dou ding. Mipi jouse hi pan neng ding. Mipi jouse ithi chai jongle ithi chai u. Itu ithil dei u, itum u imu pou le akhoh pon na. Chi dinga chu ibol lou lai seuva chu SA tive ta, UT tive ta, khatcha kineppi ding umlou, khatcha imu ding umlou. Tabanga chu ipan lou lai seuva hi. Tua ang hi themchan in muntin hin chun intin, muntin ikhosung vengsung hung chun intin, Meitei lut thei thei jong hung lut tan tin, chuban le achenna ngei ngei a chenglut jong hung tam ding, chuteng le eihon ibol thei imacha umlou ding. Thil seigoi jongle hin imacha sei thei lou diu. Ikam bin ni hung um diu. Hijeh a ching thei u tiuvin na. Ikam bin louna dingin pan la go mong mong u go tiuvin. Ikam bin na dinga pan hin la kal kal chu akichaisa hi diu ye. Hijeh chun hoiten ve u tiuvin. Amipi ding jong ve u tiuvin. Chuban le alamkai ding jong ve u tiuvin. Hoiten pan la go tiuvin. Hijo teng chi pan la lou ngei ngei u le, isu diu hi, isu kah uva hi. Hoitah a pan ila got diu hi. Tua ang hi Khemchand in. Ama hin thal, amaho Meitei hi tave ta, ahilou le Kacha Naga ho, Tangkhul ho, tive ta amaho jong athal u choi jouse jong hi gangchal a suhthip ding, mattup ding ti hi planning nasatah a gun chi ahi. Tulai hi ve leu chun, i gam u go sung uva police dimset ahilou le sepai Central Force dimset hi chona hin toh diu hin na, hijeh chun chua kona chu eihon itobanga pan ilah diu ham ti hoiten gel u tiuvin. Chua ama Meitei pa lungthim hi ahung lolhin ngei ngei le imu diu khat cha umlou ti chu kanam mipi ho koma kasei u. Tua hung hi Milong hon jong eitin jing u, Meitei hon jong eitin jing u, Meitei hon jong ineh le chah gei gei a eitin pi jing u. Chua ipi dinga peace kidei diu na. Dei lheh jong leng, gal dei hih jong leng, ibol chah teitei ngai u hive. Chi ibol lou a le mi noise kichang ding. Kichang jing jing min uisua jong imu lou diu ahi. Hijeh chun hoitah in pang u tiuvin. Chomkhat a eihon, chomkhat blockade iga bol leu, mi Meitei hon boi jeng u chula, Kuki ten tobang bang hin bon bon, kachate future di um tapoi, kachate tobang hi, hi gam tauve tia, eingoh pai jeng u na. Amahon iti, akum kum a iban uva, akum kum a ineh le chah ikhah uva, eihon kam khat cha ikel u, ahivang eihon ni ni ham ni thum ham blockade ibol u chu, sodoh jeng u chula na. Tobang, hijeh chun tobang, hijeh chun hoitah in pang u tiuvin, mano jing u tiuvin, thip pou tiuvin, kon peace kadei pouve tia hi direct a pan ding, mipi jong bol thei thei bol ding, mipi jong mat thei thei mat ding, mipi jong bol chah thei bol chah, hitobang a ipan lou lai seuva chu, imacha hilou ding ahi ti chu, chomcha na tunia kahung houlim hin tin, chua chun seikhel seival um le kingaidam u tiuvin, hijeh chun update dang um tile update hin bol jing pen kit tange, hijongle tunia dingin hichan hin chai tange, nabon in damsel tauvin.